Machita namahlotmani iJanuary transfer window ikangaka. Kule video ngizothetha ngeposition ezi3 Kaizer Chiefs funeka enze make sure apha kuzo if ifuna uwina itrophy kule season okanye if ifuna ukuba kwi-top 3 kwenye top 2 qualify for CAF Confederation Cup again okanye beki-CAF Champions League next season. Iposition ezi3 zidinga new players. Xa kuphela le video uzavumelana nam. Ezi position ziki-department zoyi3 e-back, i-midfield naki-front line. So masiqale back to front. Number 1 position bafethu Kaizer Chiefs funeka enze make sure ngayo apha kwi-January transfer window. Iposition Kaizer Chiefs ibinengxaki yayo even kwa last season. Yazama ufumana isolution but isolution ayisipananga grand and ibhola injalo bafethu and as i-top team xa isolution ingavanga grand funeka ulungise fast. Zenza njalo i-top teams apha kwi-Betway Premiership ezifana ne-Sundowns ne-Pirates. Afunekanga uhlale phezu kwengxaki isimoko sikhona. Yeyiphi le position ingu-number 1 Kaizer Chiefs funeka isorte out left back. Kaizer Chiefs kudala nesimoko left back. Oko kwamka uTshepo Masilela Kaizer Chiefs okuzama i-left backs. Singalibala usupport i-channel bafethu, ushaye u-like okanye if yaqala udibana ne-channel ungalahli ngophosa uzwezi grand, ushaye usubscribe. Sileqa u-20,000 subscribers bafethu mocho mazingava i-grand. Zininzi players afika apha zange zibe grand uKeegan Ritchie wayenje khola out kuthiwa nguMabiliso, Sibusiso Mabiliso zange ibe grand, uZulu Siyanda Zulu zange abe grand, plus nezinye ngwazocinga ngoku. So Kaizer Chiefs last season unabi kudala nayo bikhala bathi Kaizer Chiefs ifuna i-specialist left back. I-specialist left back esidimandwa yi-modern football. Siyazi bakusezintoni ezobafethu kuba kusefuneka ube solid defensively e-back. Funeka sekwazi ukhera ibhola, uqabelene ibhola, ungene kwi-midfield, usupport i-midfielders, wenze overload phana wenze combination play i-midfield, wena final third. Uncede iwinga yakho overload i-full back yangapha ya ukwazi ushaya ne-crosses, ukwazi ne-link up play no-number 10 ne-striker zakho. I-modern full back ke leyo kuse-Kaizer Chiefs kudala idinga loo nto. Siyabona pha right back ngokuba khe amachita Kaizer Chiefs yatheka i-full back eyi-1 Dylan Solomons qha pha. Nomonyane usazama yena but kuse-Dylan Solomons. And then as a top team funeke kuse ukwazi macala jo base-right back yenze ingxaki, left back sismoke. Kaizer Chiefs yaleka pha ki-left back manje. Kaizer Chiefs before the season yasayina 2 left backs but ke ebholeni izinto soloko zivaya grand we-signings. Khanyiso Shinga akapasanga akavanga grand umjita plus noPaseka Mako. Mangiqale ngoKhanyiso Shinga. Ushinga iyoba i-risk. Kaizer Chiefs I think nobeshawe agent yakhona bayikuse manqame umjita umsignisa before ikwali umteste imboni. Umjita ebe unproven kwi-Betway Premiership. Betway Premiership iki-level ethile bafethu and i-style of play ne-demands ne-pace ne-physicality yalapha plus ne-technical quality ayifani nezinye i-leagues. Khanyiso Shinga besuka kwi-second division ePortugal. Umjita ufikile apha kwi-Betway Premiership ubonakala kwaseGermany ba umjita wazi ukhompyutha technical level nge-speed. Umjita akakwazi ukhompyutha ayikho mnandi qha ngamanye amazwe. Yabona ngokusede yaphela i-first half ye-season Kaizer Chiefs khangadlale umjita khangenze ne-debut yakhe. Wagqibela udlala i-pre-season friendly against Asante Kotoko eBloemfontein, zange aphinde adlale umjita. Ayikho good enough. Kaizer Chiefs yenza i-mistake signing, ziyenzeka eziwe naki-best teams all over the world. Yona uyibalekile Kaizer Chiefs nekwazi ulungisa izwi fast xa senzeka. Kaizer Chiefs inayo Bradley Cross usolid umjita elangana le-grand but kuse-Bradley Cross akayiniki yonke le way Kaizer Chiefs idingayo i-modern football idimandayo. uBradley uyadefenda grand umjita, defensively ugrand umjita but kuse akayiniki enough Kaizer Chiefs bakuse makasupport i-play midfield plus naki-final third. Umjita wayezama kancane Golden Arrows la way but kuse Kaizer Chiefs noba kuse umjita akanayo i-confidence. Kaizer Chiefs i-team enkulu and-expectations ezigrowth. So Kaizer Chiefs ayinokwazi ulinda ibehlala ilinda uBradley Cross ba-improve adevelophe elo side le-game lakhe attack isizini yonke. Kaizer Chiefs ineke imove uBradley Cross instead angaba yi-tactical option umjita kwi-matches Kaizer Chiefs bakhe afunekanga i-attack nje apha and udlala ne-winger esismoko, i-right winger esismoko. Ziyazi bakusejonga i-right wingers zininzi nje zamathambo ezi-right wingers. So apho funeka uqumbe ukhejonga tactically uzohlala udefende kusefuneka ube flat. Sawufuna i-left back yethu ekwaziyo kuse uba solid. Mhlawumbi iSoweto derby Kaizer Chiefs xa idibene no-Apolis uTshepang Moremi i-right winger. So Kaizer Chiefs ingafaka uBradley Cross phana instead of i-left back i-attacka kakhulu. Enye option Paseka Mako udana mbuka ndiyamazi bafika kwakhe cheaper nayi-Captain All Stars Orlando Pirates obviously. uMako Pirates ebe yi-top player bafethu wade yoba Bafana International. I-Pirates wayincedisa uba ise-Pirates ibe ngu-number 2 kwi-Betway Premiership isizini ezi-2 zilandelelana but kusebafethu uMako ayisenguye la Mako bafethu. Mako awungathi uchayile machita ayikabi akasinayo la moya ushushu umjita and le way ayikho nge-age qha zikhona i-players ezina-31 32 ezisayenzayo le way oDion Hoto
oHanamup manje kuse uMarco yena awuyachaya bafethu uMarco akasiyo la level unless uzandiprove wrong but ngoku so far uMarco akasekho kula level bafethu maybe ne-injuries umjida kusezimspane too much injuries but ese uMarco Kaizer Chiefs ayinokwazi uthembela ngoMarco so left back Kaizer Chiefs funeke ithole iplayer phaa bafethu kule January transfer window i-reserve team ebekhona uNkabelo Ngwesa umtshana waba ne-preseason ne-first team kangakwazi uconvince i-technical team i-Kaizer Chiefs uba ndimlona manidlale ndi-ready for the Betway Premiership baphinde wamdropa udlala i-DDC again le season so Kaizer Chiefs i-left back iyadingeka kwividiyo elandelayo zawuthetha ngamagama Kaizer Chiefs zeziphi players some of the best left backs Kaizer Chiefs funeka ijonge zona Betway Premiership. Number 2 position Kaizer Chiefs funeka kuseyithole player for yona urgently if Kaizer Chiefs ifuna ukompete win a trophy this season ifuna ufinisha top 2 kanye top 3 iphinde ibuyele Africa. Number 6 defensive midfielder Kaizer Chiefs idinga enye iplayer phana zaposta ivideo apha kule veki bakuse lebo umabo isolution entsha Kaizer Chiefs bafethu bakusejonga utheni umabo isolution entsha Kaizer Chiefs for number 6 position but awunokwazi uba no-601 as a team any top team efana Kaizer Chiefs any ambitions zingaka awunokwazi uba no-601 qha so Kaizer Chiefs iyadingesana unye u6 ozocompete noLebohang Mabo sibongiseni imithetho uOx uNtswembu wafethu but kuse udandenza ivideos apha ndichaza ba kusejonga uOx uNtswembu but kuse Kaizer Chiefs ayikwazi kuse achieve ambitions ezifunayo plus dreams zayo umthetho uNtswembu wafethu but kuse ayiko perfect siyayazi nathi lo ba kusejonga umthetho unazi abilities ezidemandwa iBetway Premiership plus neCAF football ezidingekayo kwi-modern football umthetho akakwazi udevelopa ke age yakhe stage sakhe secareer akakwazi udevelop as away umthetho if ekusebi player bisina 1920 bizokwazi kusewudevelopela side le game yakhe bawukhejonga uyakwazi uyinikeza i-team xa seyi-team i-create i-place ya front but kuse at this age umjita akwazi and kuse accuracy ye-passing yakhe umjita uyaleka so Kaizer Chiefs as things stand in number 601 qha which is dangerous foot low way football kuse number 601 qha and long uLebohang Mabo Thabo Cele I've done videos on Thabo Cele bafethu ndichaza bawukhejonga intoni ismoke Thabo Cele bafethu naye player intswimo nanje bafethu nathi kuse uThabo Cele bafethu basop kuse future yakhe umjita kula team eKaizer Chiefs ingathi elaqazisa That lo way I think 3 months 4 months ago bafethu ngibona ngoCele bafethu aka start akona sebenchini because noni i-style of play a natural style asiso umjita akwazi ukufita grand Kaizer Chiefs proof not just Kaizer Chiefs ki-Betway Premiership Skiphani uCele bafethu i-holding midfielder umjita akayo defensive midfielder kanye box to box umjita yena ucontroller itempo ne-rhythm ye-team ugcina ibhola distributor ibhola but kuse i-defensive side yakhe plus kuse ne-ability yakhe uba okay umjita umobile uyabaleka awukwazi mse umjito udeliverisha kwezondo which is kuse modern football ayikabi like Orlando Pirates like Mamelodi Sundowns like Kaizer Chiefs zonke i-teams iyademand ba kusejonga funeka u-attack udefend be-box to box uyabona uTeboho kwena uyabona uTalent Mbatha uMakhawula midfielder of the season iBetway Premiership uCele ayo bad player is just kuse apha kwiBetway Premiership kuyabaleka bafethu just apha kwiBetway Premiership ayikho structured njengase-Europe apha kuse kuyahanjwa apha ibhola iposition iyatshintshwa fast apha isejongoni iattacka ngapha sometimes ni attackwa nane ngoku-9 sinibamba sini attackka ngapha Betway Premiership bangathi 10 years bafethu so uCele ke banzima for bakuse umjila maka-adapte kule way but kuse I'm sure ngokuweka kulo I'm sure coaches yamxelela yiloo nto funeka improve kuyo and seyojonga ubhizi ngayo ngokusithethayo ngoba seyomjita uzama uimprove imobility yakhe intensity xa udefendwa but nakuyo front intensity umjita lo efuneka idevelopile as reinvent as a player enze lo way kuze azoba iBetway Premiership midfielder Kaizer Chiefs okanye nakuyiphi na team so again mfethu Kaizer Chiefs idinga unye number 6 funeka imsayine kule season omnye u6 kule January transfer window ayinokwazi udependa kuLebohang Mabo qha nekhumbula ndenze ivideo futhi before ikuse transfer window ivale apha kule channel ba kuse Kaizer Chiefs nabo number 6 abasuke eAfrica ke top leagues eAfrica aba free ba kuse Kaizer Chiefs ngabasign Kaizer Chiefs zange yenze lo way Kaizer Chiefs but kusenza phinde enze video again kuse number 6 Kaizer Chiefs ngabajonga apha kwiBetway Premiership okanye phinde again yeAfrica enye position bafethu third position Kaizer Chiefs efuneka isign player for yona apha kule transfer window kaJanuary number 10 Kaizer Chiefs funeka isign onye number 10 bafethu Kaizer Chiefs bafethu if ifuna finisher number 1 number 2 number 3 ibuyele ihlale eAfrica ayinokwazi kusewudependa kumntu Kaizer Chiefs if ifuna uwina iCAF Confederation Cup ayinokwazi kusewudependa kumntu umntu kuse una ability bafethu but kuse akho dependable ngoku apha le channel Talent 31 bayise umntu umnandi kuzo zonke ezinye izinto but kuse umntu i-finishing yakhe ayikho grand akwazi uscora i-goals umntu number 10 meka score i-goals okanye if number 10 wakho akascore i-goals i-winger zakho ne-striker zakho mna ziscore i-goals and Kaizer Chiefs ayenzeki lo way i-winger Kaizer Chiefs aziscore enough i-striker score enough and ne-pressure umtshana akwazi udilishana ne-pressure grand so uyamdinga unye number 10 kusezohlisa i-pressure phaa kumtshana
umtshana azokwazi ufunda futhi adlale grand. Kaizer Chiefs bizamile sewulungisa solution apha kule position. Yasayina uEthan Chislet usuka England. Khangapasa vanga grand siyazi story bazikhiphane apho bafethu. Ethan Chislet kangabe good enough naye. Kaizer Chiefs similar to Ushinga. Kaizer Chiefs yashaywa yaqhathwa yashaywa Kaizer Chiefs bayisejonga manje signise fast uChislet before Kaizer Chiefs imbona ba manje siyako grand umjita akazulunga apha. Kaizer Chiefs yamsignisa umjita nene yabona after icoaches ba manje sele out ayikho good enough for Betway Premiership. Casting Serino ndandimncanye zinamba 10 bafethu manje se Kaizer Chiefs ngoku ayijiki bafethu. Serino bafethu kuse option but kusejonga asiyazi base Kaizer Chiefs coaches zathi ziyenze naliwi especially ngoku Kaizer Chiefs sene wingers ezigrand base wingers zikhona ngoku. Serino ningaphinda faka pha number 10 bafethu aphinda zanywe pha. Zikhona ezinye players beke zazanywa apha kule position mara khange zipase nazo. George Mahloso sesukuzanywa naye pha but kuse udlala phi George Mahloso udlala central midfield. Ngosingiphinde ngcobo sesukuzanywa naye pha zangapase. Udlala phi uNgcobo ngodlala central midfield. Umntu uyadidiza nje ke Betway Premiership iyomtshela nambona ke Africa CAF Confederation Cup nambona pha yojonga apha umntu uyastrugglisha apha umtshana ngoba isephana iphysicality imore pha isephana ukho i-defenders aggressive ne-experience phana ezingamniki space to umtshana phana wacinywa nyanyana so kusephana kula level uyayidinga attacking midfielder unumber 10 ona more experienced and kuseyona physicality more than umntu so Kaizer Chiefs apha kule wini kaJanuary funeke ilande unumber 10 bafethu. Sakwenza ivideo nijonga number 10 abagrand Kaizer Chiefs funeke bagowela apha kuJanuary. So yeah bafethu so nazo bafethu 3 positions Kaizer Chiefs funeke itixa kuzo apha kule January transfer window. Left back, number 6 no number 10 attacking midfielder. Nithini bafethu ngincela lapha i-comments. Cela ngalebala bafethu support i-channel ushaye u-like okanye if uqala udibana ne-channel ungalahle ungaphosa kwezi grand ushaye subscribe sileqa 20,000 subscribers. Ngoja bafethu.